Ydych chi'n graddio mewn gradd sy'n wneud yr amgylchedd yr haf 'ma? Ydych chi'n angerddol am dai ac adfywio yng Ngogledd Cymru? Efallai bod ganddom ni'r swydd berffaith i chi. Rydyn ni'n chwilio am swyddog amgylcheddol i gefnogi CCG i leihau ôl troed carbon y sefydliad. I wella effeithiolrwydd ynni ein stoc tai presennol. I wneud yn siŵr bod bob tŷ newydd 'da ni'n adeiladu mor agos i ddim yn ôl y safonau carbon. Ymchwilio i gyfleoedd i arbed arian wrth reoli gwastraff. Bydd yr ymgeisydd llwyddiannus yn cael cytundeb deuddeg mis, cyflog yn cychwyn ar 21,559. Ond pam gweithio i ni? 23 diwrnod o wyliau y flwyddyn, gweithio orau hyblyg, aelodaeth o gynllun pensiwn, aelodaeth o gynllun disgownt i staff, gallwch ymuno â'n cynllun seiclo i'r gwaith, a mynediad am ddim i gynllun gofal iechyd, a llawer iawn mwy. Mae mwy o manylion i'w gael ar ein gwefan www.ccgwynedd.org blaenllaes gyrfaoedd.